Men Hatır Bergeş 1957 жылы Ош шаарында төрөлгөмүн. Азыр Ош шаарында Юго-Восток микрорайонунда жашайм. Tarınasın sırrı Tanga jakın жаздын жери бет алдымдан төгіліп сенеген деп құшақтарда айдың нұры айдың нұры айдың нұры айдың нұры төгіліп Gözümde açsam yazın ciri az gergerem, az gergerem, az gergerem, az gergerem basıldım. Alıstan bir gelirim Gözgösü karanlık Tozun çıksam yazın ciri Seni mesin, seni mesin, seni mesin Seni mesin alavana Tarı